Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Haidar Briliantama. Di samping saya ada Diniar Vicky Saputri, Hanum Anugraheni, Dini Aulianisa, dan Nabila Sari Narulita. Pada tugas mata kuliah pengolahan limbah kali ini, kami akan membuat media tanam, yaitu berbahan dasar ada kotoran kelinci, ada serbuk gergaji, dan ada tanah. Ini adalah kotoran hewan kelinci. Di sampingnya ada serbuk gergaji dan ada tanah. Langkah pertama yaitu campurkan bahan-bahan. Ada kotoran hewan kelinci, kita campurkan. Kita campurkan sampai merata dulu. Bisa tolong mendekat? Ya. Setelah kurang lebih tercampur rata, kita campurkan dengan serbuk gergaji. Mencampurkan sedikit-sedikit sampai merata. Sambil tetap diaduk. Kita aduk-aduk lagi sampai merata. Ini hasil yang sudah tercampur rata. Bisa mendekat. Oke. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Dadah.